El miedo se ha hecho el amo del mundo y no te deja vivir. El miedo ha tejido una negra telaraña que te paraliza, que te inmoviliza y no te deja vivir. El miedo, en forma de gusanos invisibles que se confunden con los surcos de tu cerebro, hace que tu pensamiento sea nulo, paralítico, nefasto y no te deja vivir. El miedo te conduce a una cárcel mugrienta donde cautivo piensas que estás protegido en esas paredes de prisión y no te deja vivir. El miedo acelera tu corazón, te conduce a la enfermedad, te señala un pasillo confuso que lleva hasta una puerta con un rótulo, muerte, y no te deja vivir. El miedo te impide romper las cadenas, caminar, respirar, pensar que existen otros lugares y no te deja vivir. El miedo te hace viejo, obsoleto, paralítico, oligofrénico, histérico, subnormal, neurótico, esquizofrénico y no te deja vivir. El miedo te oculta el sol, entre nubes negras de tu pensamiento. Todo se vuelve oscuro y no te deja vivir. El miedo hace que guardes tu sexo en un cajón pestilente porque huele a podrido y no te deja vivir. El miedo pone esposas a tu imaginación, la inmoviliza y no te deja vivir. El miedo te viste con colores patéticos ocultando tu cuerpo y no te deja vivir. El miedo tatúa tu corazón con dos huesos cruzados, huesos negros y no te deja vivir. El miedo tapa tus ojos con yeso blanco y no te deja vivir. El miedo transforma tu cuerpo en una serpiente enana que se arrastra en movimientos asustadizos esperando que le aplasten. La cabeza, y no te deja vivir. El miedo se oculta tras la máscara del demonio, que te acusa y te acusa, una y mil veces, y no te deja vivir. El miedo te hace odiar, no compartir, y no te deja vivir. El miedo hace que nazcan los celos en tu perversa, maldita imaginación, y no te deja vivir. El miedo hace que tus obsesiones se eleven al infinito, y no te deja vivir. El miedo hace que tu mente entre en encefalograma plano, y no te deja vivir. El miedo hace que tu belleza interior, tu belleza natural, se pierda por las letrinas y no te deja vivir. El miedo hace que abandones tu espíritu, cuán desconocido, cuán malvado, cuán traidor, y no te deja vivir. El miedo te conduce al alcohol para olvidar lo que no debes, y no te deja vivir. El miedo te hace atacar para defender lo no defendible, y no te deja vivir. El miedo hace brotar en tu piel una envidia no deseada, ni querida, y no te deja vivir. El miedo te hace pensar mal hasta enturbiar tu mente y no te deja vivir. El miedo te hace ver imágenes desfiguradas que no son reales y no te deja vivir. El miedo te agota, te fatiga, se apodera de tus músculos, te bloquea y no te deja vivir. El miedo hace que la noche sea eterna, la oscuridad asfixiante, el tiempo infinito y no te deja vivir. El miedo te hace grosero, hace que tus actos sean injustificables y no te deja vivir. El miedo te hace no querer amar, y aunque eres consciente y lo detestas, lo aceptas y no te deja vivir. El miedo te hace disfrazarte con tu ego de autodestrucción y no te deja vivir. El miedo te crea obsesiones fantasmagóricas, sueños posesivos que desaparecen en imágenes incontroladas y no te deja vivir. El miedo te hace dormir mirando hacia la puerta esperando algo y no te deja vivir. El miedo te hace esperar ansioso que pasen los segundos, los minutos, los días, los meses y los años y no te deja vivir.
El miedo te obliga a poseer, de forma salvaje, de forma brutal, a cualquier hembra, y no te deja vivir. El miedo te irrita, te provoca, te amenaza, te acecha, te busca, te persigue y no te deja vivir. El miedo te impide adorar la frescura, absorber la fragancia, sacar tu florete y atacar ese ardiente corazón, y no te deja vivir. El miedo es una justificación, un ademán para no poder hacer lo que tenías que hacer, y no te deja vivir. El miedo te regala consejos inútiles que no valen para nada, consejos sucios, asquerosos, y no te deja vivir. El miedo es un caballo desbocado, animal salvaje que muerde, al que no puedes controlar, y no te deja vivir. El miedo te condena a una soledad absoluta, en la que se te niega la capacidad de rebelarte, y no te deja vivir. El miedo hace que tus bromas sean dardos envenenados que inconscientemente van a clavarse en sitios inadecuados, y no te deja vivir. El miedo hace que tu sonrisa sea deforme, foto borrosa de un rostro desconocido, y no te deja vivir. El miedo te hace tonto, hace que tus versos se conviertan en agua amarga, versos insoportables, y no te deja vivir. El miedo hace que no puedas pintar, que no puedas conseguir un cuadro de los que dan risa y producen indiferencia, y no te deja vivir. El miedo te hace arrastrar una semana sin fin para comenzar otra aún peor, y así, una más y más, y no te deja vivir. El miedo carga sobre tus hombros sacos de toneladas, de errores, temibles, actos cometidos a sabiendas, y no te deja vivir. El miedo hace que no seas pájaro libre, que vuela de árbol en árbol, de piedra en piedra, y no te deja vivir. El miedo es un tormento tan tormentoso que machaca tus sesos para que después sean devorados por moscas verdes cojoneras, y no te deja vivir. El miedo te hace abrazar el whisky por decir algo, besarlo eternamente para que de la mano te lleve al olvido, y no te deja vivir. El miedo hace que los años produzcan un frío inmenso en tu alma, congelación diría yo, y no te deja vivir. El miedo hace que tu pureza sea descuartizada en una batalla medieval, esparciendo los trozos en un inmenso desierto, y no te deja vivir. El miedo hace que todos tus libros, todas tus pinturas, no valgan para nada, hojas caducas amarillentas que el viento hace desaparecer, y no te deja vivir. El miedo hace que todos los residuos de las cloacas cubran tu piel impregnándola de ese aroma fétido, tan maravilloso, y no te deja vivir. El miedo hace que las imágenes que nacen de los espejos sean un reflejo de una contemplación abstracta, sin sentido, y no te deja vivir. El miedo hace que tus fantasmas revivan, resuciten, aparezcan entre tus flores marchitas, y no te deja vivir. El miedo te humilla en un rincón oscuro, hace que clave las rodillas sobre cristales rotos, y no hay altar, ni santo, ni virgen, y no te deja vivir. El miedo hace que te levantes, que te sientes, que tropieces, que pases sin saber a dónde ir, y dónde parar, y no te deja vivir. El miedo te impide rezar, pensando que el rezo es salvación. No quieres clemencia, ni perdón, y no te deja vivir. El miedo te conduce al vacío, te absorbe con dulces sugerencias. Tírate al abismo. ¿Qué es esto? ¿Un suicidio? Y no te deja vivir. El miedo es una guillotina afilada que corta de cuajo todas tus fabulosas, grandiosas mentiras, y no te deja vivir. El miedo te hace colgar la felicidad con soga corta,
nudo ajustado, y en la agonía no sentir ni pizca de arrepentimiento, y no te deja vivir. El miedo te obliga a ponerte la careta de tristeza, fabricada con piel pálida, y ahogar la alegría en una bañera, por todos despreciada, y no te deja vivir. El miedo te invita a respirar solo partículas negativas, partículas histéricas, neuróticas, partículas oligofrénicas, y no te deja vivir. El miedo te entierra en arena blanca del desierto, negándote el agua, y no te deja vivir. El miedo, sin que tú te des cuenta al amanecer, te susurra al oído: alza la bandera negra, aunque el cielo sea azul cristalino, y no te deja vivir. El miedo va devorando tus músculos, tus huesos, tus tendones, hasta provocar una parálisis absoluta, y no te deja vivir. El miedo te hace contar historias innecesarias, que son mentiras, hasta tú mismo te las crees, y no te deja vivir. El miedo es parecido a una carrera de obstáculos que cada vez son mayores, o tú así lo ves, y no te deja vivir. El miedo te hace cobarde, asustadizo, tembloroso, te hace dudar siempre ante cualquier decisión, alternativa u opción, y no te deja vivir. El miedo te grita que no existe la felicidad, la tuya, y menos la de los demás, y no te deja vivir. El miedo silencia tu belleza interior, cubriéndola con una manta, por supuesto negra, y no te deja vivir. El miedo hace que mees, que cagues o te estriñas ante cualquier situación por ti no conocida, y no te deja vivir. El miedo te hace querer dominarlo todo, abarcarlo todo, que es lo mismo que destruirlo todo, y no te deja vivir. El miedo hace que tus alas se plieguen, impregnadas de alquitrán que te cubre con su característico color, y no te deja vivir. El miedo te agarrota y te impide realizar todas las aventuras maravillosas que sueñas noche tras noche, y no te deja vivir. El miedo te obliga a un sacrificio innecesario, el tuyo propio, y siempre va a estar ahí, presente, y no te deja vivir. El miedo te hace perder la memoria, y aquella frase sencilla de «tú no te acordarás» se transforma en real y no te deja vivir. El miedo te hace depilar todo tu cuerpo centímetro a centímetro para luego ocultarlo a la realidad, y no te deja vivir. El miedo te convierte en camella vieja que se va arrastrando lentamente en el desierto buscando su lugar, y no te deja vivir. El miedo te transforma en poseso obsesivo que pretende obtenerlo todo, sin ni siquiera hablar, sin preguntar, y no te deja vivir. El miedo te hace deambular por callejuelas, esquinas, rincones sin saber a dónde vas ni cuándo regresarás, y no te deja vivir. El miedo te impide conquistar ese mar virgen, poseer esa espuma blanca, penetrar en la sal infinita, y no te deja vivir. El miedo te acompleja, hace que cada día guardes en el arca oscura cientos más cientos de complejos, y no te deja vivir. El miedo hace que te pongas un disfraz que no te gusta y dejes en la percha a tus favoritos consumiéndose naftalina, y no te deja vivir. El miedo te hace ensordecer y no escuchar los consejos, encerrarte en ti, no dejar opinar. Nadie tiene razón, y no te deja vivir.